Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag itakat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Romeo, Manipod, probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagbalinak a naimot kadagiti katugangak, gaputa sa andak idi akayat, nga agbalin a manugang da. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Romeo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ilutom man natin ginatang ko amanok, Delia. Anya aluto ti kayat mo? Kayat ko ti adda sabaw na. Itinulam, kan lao kamutan iti bulong ti marungkay. Alaman nga ron, tapno makasabaw mamut da tao, sana puro prito latan. Agawa mo rin agluto tay. Agpasadak man nita. Total, awan pa'y matrabaho iti bangkag. Nagaikak mo't na nagitimulak. Sige nga ron, mapana ko nagluto. Papalitan nakamalo kong awit mo. Naluto kun dyan palutom lakay. Mangan ka numabisin ka. Mapan ko ipadigo kadatatang kananang daytoy. Nang ibaga amapan mo ipadigureta. Adumat dyan lutok lakay. Itad kumat daytoy ata pangramananda. Isublim dayta. Siyak tigim matang iti dayta. Iso asaan mo nga itad karag iti dadakkel mo. Apay ka di akas taka, Romeo. Apay nalipata mo, asaan dak akayat ididag iti dadakkel mo. Taday di nga Emilio ti kayat da apakya asawaam. Ay na, Romeo. Nabaybayag daytan. Saan mo pa'y lakad yan nalipatan? Jak tumalipatan ti panangab abog ni tatang mo kanyak no mapanak iti balayaw. Kastamot dagiti pasagid ni nanang mo no makita na kiti kalsada. Lipatan ko mamut daytan anapasamak, Romeo. Kaasimat dananang kantatang. Agsalugan ti pigsada. Saan da na makasapol iti para iti bagbagida. Awan bibiyang ko. Basta isublim dayta nakamalukong no kayat mo tinasayaat. Nagmalasak mo tayo. Ti pala ina ni Delia dayta sumungad. Bayak ngaglogan iti tricycle ko. Papanan nyo na. Ijay man ilay, barok. Ala, aglugan kayo. Ngam saan alibre Nasken ngagpasahi kayo. Ha? Apay, awan pagpasahi Ay, adamot kidi Matlagaya. Siguro, tiyam-tiyambaan nyo ti tricycle ko apagluganan tapno makalibre kayo. Ay, saan mo't? Naira na laang asikati nakaparadang agkarkarga. Tay na kunakaon, saan alibre to'y tricycle ko. Masapol ngagpliti kayo. Apay, akasla na laos-launay tiguram kada kami. Apay, nalipatan nyo, tinararamid yo kanyak. Nalpahasan day, jay. Asawam mo't tanti anak may. Iso asaan kumamot akasta ti tratom kada kami Kaya't yung tiaglugan kanyak, bueno iji kayon sumaro no a tricycle. Aglugan akan ka, tagdardarasak. Saan kayo nga ruda na sumanaw? Agtugaw kayo lang dita, taaguray tayo iti kadwayo a pasayro. Amok asan nyo akabala na bayadan ti one trip ko. Papa na, adamot sa akong awit mo. Saan ka kadi mapanagpasada ita? Saan? Mapanak agburas iti mais nga ilakok. Nangina ti presyo ti mais ita. No kasta, mabalin ng mais mo. Uy, tiyamba nga rod ta nangina ti presyo. Ala, mapan ka nga rudan agburas. Mangilakam ka man iti ilintak. Makapangpanganak iti nalinta a mais. Sumurot kalangan kanyak tao may kamangalay ti ilingtam. Huston to merinda kinton sumangputak. Mabiit lang nga rod, tag-jacket ka nagpantalunak. Urayon na kon. Mabalinan da ito nga ilintak lakay. Umuna akon. Sige nga rod, ilingta mo na. Tapno mabalinan na paman na makasangputak. Wen, mabiit lang mat maluto da ito. Sige, mapana kon. Sige. Darasik tiyag buras. Iti kasta. Makaaduak iti ilakaw. Sigurado man na nadakal ti paglakwak. Nasken nga agawaak ti agurnong para iti panagadal ti kakaiso na nga anak mi. Manulangan na tawan, high school taon. Nay,
Agburburas ka matgayam iti mais mau baraw. Nay, da kayo matgayam tatang. Nagapon niyaw. Napanak nang iwayway tinwang ko ah. Kasta ka day? Mabalin ka diti dumawat iti mais mau baraw. Uray, may salaan kumaakilaw. Anya? Ay, nangina ti presyo ti mais. Ita, ibagayaw, adawatan nyo lang. Ha? No kayat yo ti mais, gumatang kayo. Ha? Ay, awan matawit ko a kwarta. No awan awit yo akwarta, umay kayo iji balay ton madamdama. Taimingan nyo ang makasangputak. Isuntumod ti panangalayo ti mais. Naskan nga ikilok ti itod ko kada kayo tapno sa anak amalugi. Sige nga raw. Mapanak to iji balayo inton madamdama. Unay ka matan, Romeo. Apay nga inawat mo pa'y lang dyan bayad ni tatang iti mais. Para may sakilo laang mat. Di mo lakit maiturod matan nga ipadawat. Apay ko mga ipadawat ko nga. Kat nagbanugak mat nga imula kan binuras. Panunutam ko mamat anaganak ko ida. Nalabas mat daytan nga aramidam, Romeo. Apay ko maapadawata kita. Kat sandak akayat amanugang. Kat, kastalat tangarudan ti aramidam. Saan mon ang mapakawan dagiti dadakkel ko? At saan damot adumaw dawat iti pamakawan? Ay na, makapasuron ka. Makapasair mo ti aramidam ka dagiti dadakkel ko. Imutam mat launay idan. Oray tamulak mo ti imot ka. Nagbanugak mo. Saan mo mat ang nagbandugan? Apay nakasukat ka. Sa dino ti papanam. Mapanak nagsapol iti trabaho. Tapno adamot may tulong ko kadagiti dadakkel ko. Anya? Sino nga iti agasikaso diti balay? Magsiasikaso iti bagbagi na. Dakkel mo ti anak ta. Saan ka madanagan? Tano makasapulak iti trabaho. Trabahuak amin at trabaho dito'y balay. Sakbay a pumanawak. Makamuka man langan no dahi ti kayat mo. Una, kaputa masaksak kita na kamangkit. Kita nga imutam dagiti dadakkel ko. Kat no nagalasmat nga minti ugali da. Awan mat dakas nga aramidan daitan ken ka. Si kakit di at tinagalas ti ugali na. No, anya manan dahi ta nakamallo ko nga awit mo. Ipadigok kada tatang ken nanang. Saan akong amagawidan nga agpadigong. Tasyak mat tinanggatang iti daytoy nga ipadigong. Anya nga min dahi taya. Sinigang ababoy. Adamat lang nabatay para kada tayaw. Katanda alangan nasaan ka mangibati. Kunak ano itad mulatan kadagiti dadakkel mo ti matgedam. Para kada tayo amin ti matgedak, Romeo. Apay nakaawag ka, Rita, ading ka. Manong, masakit ti asawak. Naka-confine ita. Mabalin ka di asublatong ba't ni nanang? Total, mano atawin matan asyak ti pagnanaadan na. Dita kumamat ayan mo nga agnaad. Awan ngamin kadkadwana diti balay. No kasta nga addaak iji ospital. Ay katuna, saan kamot kami ngagtagtagari? Amok nga raw, nakasta ti sitwasyon mo. Umay mo nga rod sukunan ni nanang. Nga lang nga raw, urayan nak dita, ta umay ko sukunan ni nanang. Sa dino ti ko na mapapanam? Mapan ko sukunan ni nanang. Dito'y pailang balay ngagnaid. Anya? Taapay? Sana maasikaso ni Rita, ta nakakonfine ti asawa na. Kasta? Apay, saan mo akayat nga umay dito'y ni nanang? Apay kumaasaan? Kat balay mo mat daytoy. Ngam saan mo ang mauray nga asikaswag ti inam? Sikat ti mga sikaso no kayat mo. Saan pa imot nga inutil ni nanang? Ay, kat nasayat mo't ang arod mo kasta. Manong, nasayat mo tadakan. Okay, kumusta nga iti asawam? Adda pa'y lang iji ospital. Anya ti sakit na aya? Nasken kano ang maopera. Ibagam lang, no kasapulam ti tulong. Agyamanak, Manong. Naisaganam ka rin, dagiti usar ni nanang? Wan, naikarga kon iti maleta. Sige nga ron, tagbiyahe kami, tapno saan kami amarabyan. Si
Nasingpot ka di mo lang ti asawam. Nasingpit mo at nanang. Apay adamdamagan niyo. Ang mga no na uyong mat. Uno na imot. Ha? Apayasan ka makasumbat. Ang mga no siyak pa'y ti pagapaan niyaw no makipagnaanak ka na kayaw. Saan kayo kadi ang madanagan, nanang? Siyak ti makamu ka na kayo. Ay kay kayat ko lang hindi ang may sa balay darita no na uyong tumalang ti asawam. Siyak nga ron ti makaamu ka na kayo. Sana mabalin ngagmay-may sa kayo. Tamarigatan kayon samat ngagluto iti kanin niyo. Magkabalak pa'y magkide. Hanggang nasaysaya at latano at dakabalayo, nanang. May samot na nakasango dito lamisan. Wano, nalpas kayo ka din, anangan? Nalpasan anakan ti anak ta. Simrekan iti kwarto na, tada aramidan na nga assignment na. Ninanangay, nanganan. Apay kumaapa ka nag... Siyak mo tinanggatang iti makan. No kayat mo amangan ti inam, agluto ka mo iti kanan na. Anya, nagalas mo ti ugalim. At dakabalay mo ngam saan mo man lang ayaban amangan. Saan ka din ay sumatyar aramidam kadag iti darakkel ko? Imutam ida? Oh, anya ita ti mariknam nga imutak mo ti inam. Pangasim dili ha. Saan ka kumamatakas ta? Kababain ka ni nanang. Anya langan ti makunana. Ammom mat gayam ti agbain. Ammom ka di apirmi mat ti bain ko kadag iti darakkel ko. Gapo iti aramidam ka nakwada. Sige. Agbalbaliw akon. Basta, pakitaam kumamat ni nanang ko itinasaya at ani, kababain. No kasta, pakitamat nga ro, dagiti dadakkel ko itinasayaat. Sige. Uwan, bakit? Agbalbaliw ak. Apay akas di ugali ti asawam. Kasla dinak makitkita. Dinak pa'y kasaw. Sandan samot na kayat ti kadak di daw Pasensya kayo, nanang. Basol kumat ngamin, no? Apay akas di titrato na kada kayo. Kapay, anya ti basol mau. Agap apa kayo kaday. Nagbalinak ngamin na naimot kada iti dadakkel na. Isa saan mo't na nasaya at ipakpakita na kada kayo ita. Hey, unay kamot din anak ko. Insuro ka, yung agbalin anaimaut. Sandak mo't ngamin hindi akayat, apare iti anak da. Sanda ka lang arudan akayat, ad-ada umpay lang. Ipakitam kit diya, amay kari ka para iti anak da. Oo, nanang. Agbalbaliwak, tapno agbaliw mo ti trato kada kayo ti asawak. Baya mata kasaok ti asawam. Agkidawak iti pamakawan iti nararamid mau. Saan nanang? Siya kung ti makamong agkid daw iti pamakawan. May bayat mo't lang akasaok ti asawam. Tapno mamuan na, asan ko akanunungan ti nararamid mau iti kalabas. Adto iti plitek, barok. Saan nanang? Uray saan kayo ngagplete? Malugi ka no saan mo nga awatan? Sana balay nanang. Awan mat sabsabali ka na tayo. Kaya't ka di asawan da ita, anapakawan na kamain. Kaslakastan nanang. Diyak ngamin kaya tapakitaan mo't ni Delia iti saan anasaya at ti inak. Ita, amu terik na na. Oo nanang. Kit sapay la kumat ang mapakawandak. Maragsa ka nak, no napakawanda kamin, barok. Sapay la kuma, talipatan tayon tinapalabas. Maawatan na kami kumano apay, nga agpili kami iti para iti anak may. Mariknam tumat dayta, inton balasangan ti anak yaw. Ita, nasayatan ti trato kadag iti katugangak, Mr. Lonely. Kat kastame ter aramidan ni Delia iti inak, tuy pagayam mo, Romeo. Agyaman nagpagayam Romeo iti dito apakasaritaam. Nasaya at met, tana amiris mo amadi ter aramidam. Tay kunadang haruden, saan mo nga aramidan iti padam, ti saan mo akayat nga aramidan dakin ka. Iti may sa pamilya, respeto ken panangipateg ti kasapulan, tapno agtalinaed ti ragsak ken kapya.
Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Romeo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Ken computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.